nafe tikukhala siku ndi siku kumapempha chakudya kunjako. Dzana mwaona chimanga chabwera chimene tinakapempha. Ineyo ndine memba amati Grain Ambassador ku Ukraine. Amene anandisankha ndi President Zelensky wa ku Ukraine. Amene amabwera kuzapereka chimanga chichazana. Ine nangolandira uthenga kuti chimanga chikubwera chochokera ku Ukraine koma kuti inu musapiteko. Ndiye ine sinapite koma chimanga chinafika. Ndangodabwa kuti aku Ukraine kuja ndi amene alemba kalata dziko lonse lapansi lonena kuti tikuthokoza ambassador wathu Grain Ambassador Joyce Banda chifukwa pamene tinkamuuza kuti tikukupasa chimanga ananena izi ndiye momwe mulikoti kalata imeneyo ngati mukuifuna ili posapose mufusa. Ankale Action Kalaire pakuti secretary wathu amushuwa kuti ali nayo. Inayo chimene ndingangopempha sikuti ndikanalandira ineyayi alandira Malawi. Amalawi wonse alandira popanda kusankha. Ndale samadya yayi.